take me serious. I'm falling down the rabbit hole to nowhere. I still have faith in love, but my selfish heart makes it hard for me to share that love with somebody new. I don't want anyone, nobody but you, and I don't plan to give up tonight. Don't listen to my chaotic mind. 볼이 너무 작네. 축하한가? 할 것 같은데? 아직 있는데? 어떡하니? 무서워. 두껍게 된 것 같기도 하고. 맛있다.
이거 지금 제가 구입한 위닉스 프라임? 이거는 스마트폰으로도 제어가 되는 제품이어가지고 어플 깔았거든요. 지금 몇 번 실패했다가 우여곡절 끝에 지금 연동이 됐는데 한번 되는지 눌러볼게요. 중자로. 바람이 중으로 되고 있는 건가? 바뀌었어요. 중으로 지금 바람 세기가 좀 강해진 것 같아요. I still have faith in love, but my selfish heart makes it hard for me to share that love with somebody new. I don't want anyone, nobody but you, and I don't plan to give up tonight. Don't listen to my chaotic mind. I don't know where I'm going, but I know where to be found. Don't tell me that you think it's time, for it is not time until I turn things around. I don't want you. 통까지. 아, 시원해. 맛있다. 이거 뭐야? 가위. 아직 가위 이렇게 되냐고. 너 벗어나. 너 벗어. 엄마가 사겠지. 아 이런 거 가위잖아. 엄마 이렇게 했어? 이게 뭐냐고 이게. 가위바위보. 이겼어. 이거 돌려? 여기. 아니. 못하고서 나 진짜. 아니 돌리라니까 어떻게 이걸 이렇게 돌리냐고. 그런 것도 이렇게 되잖아. 내가 여기 이렇게 돌리라 이렇게. 이거 해봐야지. 너는 많이 갖고 놀았잖아. 뭘 갖고 놀아? 난 처음 받았는데. 내가 어렸을 때 했었잖아. 언제 사? 아 네가 그때 많이 사줬어. 빨리 해. 아 뭐만 하면 맨날 사줬대. 어떤 말이? 야안 들어가. 아무 생. 제가 원래 평일에는 안 하려고 저와 약속을 했는데 뭐에 미쳤는지 오늘 이만큼 했네요. 오늘 음악 들으면서 했는데 집중이 되게 잘 돼가지고 오늘 칠한 게 좀 마음에 드는 것 같아요. 나무 형태도 보이고 그림이 제법 이렇게 전체적으로 보이니까 되게 뿌듯하네요. 아, 꺼다. 이거 어제 선물 받은 오설록 차인데 한번 먹어보려고요. 오늘 저녁에 빕스 가기로 해가지고 최대한 배를 비워두고 있는 상태입니다.
물티슈 2개. 전자레인지 20초 돌려주시는 거 많으시죠? 어제 캐시민형에서 사온 타르트 아침으로 먹으려고요. 이번에 살짝 데워주려고 했습니다. 그럼 이건 데우지 말까? 데우지 말아야지. 방울토마토랑 같이 먹으려고요. 먹어볼까? 괜찮다. 맛있다. 전쟁에서 만난 사람이 무서워 사람을 피해서 살아온 나머지 이제 막 삶에서 정을 느껴버린 딸. 시원해. 청경채. 지금 짬뽕 다 만들고 공기청정기 켰어요. 요리 만들 때 동시에 키면은 필터가 수명이 빨리 닳는다고 하더라고요. 그래가지고 요리 다 한 다음에 항상 이렇게 켜고 있어요. 아까 빨간불이었는데 지금 초록불로 바뀌었어요.
children have followed the footsteps of their father. They're stuck in his evil trail. If only they had heard the word of their kind mother, who says when he gets bad, bail. He has studied greatly, yet has never learned a smidgen of a single thing. They had met when they were younger, but are now far gone, and she morphs into a frail thing. His presence always trembled what he was surrounding, and she let him trample down. Now her daughter tramples flowers as eternal screaming grows into eternal frowns. Nails on her chalkboard filling up the dreams of what she once had used to love. But when she wakes in a cold sweat, she just looks out and she won't even dream. 편지를 잡고 있어야 살 것 같아서 글자로 만든 성 안에서 그래 외면한 채 결국 우리들은 사랑의 모든 형태에 탐닉했으며 사랑이 베풀어줄 수 있는 모든 희열을 맛보았노라. Take a deep breath, listen to my voice. The decisions I made have led me to a hell. I don't know if I still have a choice, or if my reflection is me or someone else. I will never want somebody new. The tears and the heartbreak were all worth it for you, for you, for you.